Hai bai rok, norok bahai tongbai, khaklayo jotono kaham tongbaina. Kisa koyekdin jotono besto, sini hano narna bagai hinai, sini mohora sangar strek khema bai. Ang bahaino kokro kothoma asuk, khajani somoi kirima bai, phaji hingke tini sini bishoketu sar bai, onime sar borok montri sopat khailekya, tai sini tinang future ni bagai belanyo kahamangan hani khakhayo tai onyo netarok hainglak phaidi hingangke tongte seng omonorok sawino kaisa kokborok kothma salene kokborok kothma angka kaham no hingke joto borok no ma hamjago pongni kokrok mai thangkai rangchak no saba hamjaya tong tai khino saba selengya tong hlai mahai omonorok sawino phaidi kaisa kokborok kothoma salainai kaisa parao cherai masa atomsa bolongo asai kabui tongmani khorang khanaka tai khorang khanaka hingkano parani borok belai kheno wana jaglaikhya tai khorang khanama bai dol dol to kuthum laioi borok asrainyo rotugui karinani nangkha tai hake rotugui karikha hingkano asrainyo para ni borok kuthumlai nelanyani chengkha hingkano buma bufa sabo aboto kebo saimaliya bolongo klaijak mamani ba tai belai kheno awai mung ngui thangka je mohai jagao serai khoroksa kemawoinai hake kleibosa asai drop bolongo mangkha hnanyai saklaijama bai tai belai awai hasal ni borok awai ngui thangma bai khnama bai baksa bosa botei merok borok na phanyani hinigo phaikya baksa nanya hinigo phaikya belai no borok hingkha tamoke selada hingkha brijang hingkha abono hingke kebo phono saimiya jara bosa botei merok to borok kobor sawino buhi dati sowin asrainyo bage tubi mano hninyo borok dati thanglaikia abai keno baksa nanya hini thangka belai keno borok hingkha tai asake borok nglaima jorano ulokheno bobo ang talangnai hingka bobo ang pusinai hingka belai kheno borok kobama seglanyai borok bangai thangka tamoke asrainyo selada bwrui kebo phono saimane krikho selathang bwrithang ang talangnai bobo ang talangnai mabai belai kheno kok banglai tonglaila hake kok banglai tonglaima jorang khano tamo khlaima sakha mo sabno rohnai sabro hoya ajagni lukurok belai kheno sintang laikya ulo kheno kahamke selada bwrija abo phano nailagirna hne nyele prung kangkano asraini kapal haimeda hnai tamhnai bini bokaisa sungkhnao kitnar hni rokhnao gangke bokuno selabuya buribuya oba haisrai ingkha tai oba haike serai je o borongni hijra he kaba kitnar hningai bono jekhano selabuya buribe guruma hningai saimama kya hangkano aljara bono pusina hnai thangnai rok seglainyai rok borok khoroksapuno ang talangnai hnai aproke gosinai krini thangka tai aproke no turuk borok kominani chengra rekha komi chengui thangkano aproke masapuno talangnai hnai ni gosinai krikya tai asranya aproke sabono talang sinai bono bedogoi nai kya tai kebo phuno talangnani nei gosi nai krikya tai asrainyo khibito malia tai bui bebak no ajagni kutuloi thangbai kya tai hage kutuli thangbai mani porengkana asrainyo kebo phuno talangna soile tamni himalay bo khoroksa guruma tai selabuya buribuya aboni bagoi tai pusi na hnaya se hamjagi thanai rok borok sudu masapuno nana soliya khorsapuno nana soyani bagai asrainyo kebo pusinai talnai krikya tai tiruk hake borok komi thamai paimani pore hingano kebo phuno kring thangka asrai berajak no hawo ngui tongkha tai aprokeno asrai ok khujangnani nangkha kapnani nangkha aprokeno abini gana khorsa bikhari burising masa tongo bo nugui tongmaliya bo bikhari khangainai a serainyo dud charnani nangkha tai bo bikhari tete hake dud chari
tonte kano bo kamani khorang khanai tongai meya bo bani bkhayok mani bai bo masaraka bo to pusina hani to pusia hapino bo khorokta sarai oba ge kabi tongmano nogoinai bo bkhasoriya bo saraka hakeno pusi jangma hai ngai thangka tai gana gini parani borok wa bikharino adini simi hinkeno khairuk jagai subasur nani nangkha haite keno asrai tornani sengra rekha khasina sengra rekha haite keno asrani bomu kono phono pharjakliya kebo bono asrani bomu pharnai bo krikya tai buma bu phabo kring ma bai tai abri sibo aba hai bomu pharna rok kono wansok jakliya tai buije nungo abone bini bomu sangui tongsiro tai obri signi je tomungkha bongkha oba hai borok bo je kono ni panda soba hangke bo thangja jawo tabromdi khoroksai hinduni dharma kaile pandangi bo arbo bo thangai sai jawo tai kristani kaile mung panda suri mung pandangi bo aro thangai sai jawo tai Allah ni hindi je kono matani ingthang salai mung panda ba suri mung panda aba hai rogo bo asranya talangai nai sasau jawo tamoni bagai hingangke bini opungnani nangnai bo tamo dromo tamo motai abo bo saimia bo je jaga thango je hinduni dromo ke hindu dromo ko khulumui phayo bo tai kristan jisu naro thangangka bo yapa khoroboi suri uinai bo jisuno suri ui phayo tai Allah nar thangangke Allah ni panda thangka Allah no suri phayo tai haite ke mangno din truk thanani nangka tai osraibo tori phanyani nangkha tai aproke osrani bumuto kono koroi aproke osrai bo truk ke bo khasinani nangkha tai belai no torinai osrai gyan gonang srai ngai thanani nangkha tamni bagi bo gyan gonang kha hamale bo khoroksa hinduni dromo bo kaham kono saimangka tai jisu kristan bini dormoni kahini bo kaham kono saimangka tai Allah ni dormoni kahini bo belai keno saimangka kaham keno tai abai ke saimamani karoni osrai markeno gyan gonang nani nangkha tamni bagai hengka bo je kono pandao phono bo thangai nai maisayo tai bui surike bo surio bui khulumke bo khulumo aboni bagai osrai ni bokrogo bebak dormoni no bini bokrogo gyan ngai thangka tai bo khasite site gyan teng keno bo sikla soknani sengra rekha sikla sokte keno bini je kok thasia bunyo samani bebangno nangnani sengra rekha tai afro keno bono bui follow khlanyani ba rekthanani sengra rekha tamni bagi himale bo buini future ni kok pro pojonto no sawi rikangke phanangai rimano obahi borok gyani ngai thangka tai afro ke ba bono kebo khaba hono bono ram hono kebo khaba bono Allah hono kebo khaba bono jisu hono abai ke bono bumu pharnyai ringo tai bo tabuk khono asek tor gyan ganang khai thangkono bo nakoi jisu no honoi bo hamya saya nakoi hindu no honoi bo hamya saya nakoi kristan ba Allah no bo je kono motanyo phono bo hamyale sajajaya tai hake torte keno aseke je bo bini sago gyanung thamabai tai bono bui follow khlanya hamjage bui bono puruskar ma bai ba ya phanai ma hairoke gyan binarna na phaimani bai truk ke bini yago rang puisa nani sengkha tai rang puisa ngai thangang keno bo kaisa jagao bo obai ashram khulokte tai bo bebak no church girja tai mondir mosjid bo bebak no guri uinai tangai rekha aproke bo tebo bono boi lukurok saimanani nangkha tai haite keno bini bono je pusinai je burisi bo thei thangjanani nangjakha bo boyos thangte ke bora ngai thanani sengra rekha tai hakai chengte keno bono boi haimya sanai kebo phuno koroi oba hengi thangka tai bo pap tamo doromo tamo borokno bahike hamjana nang
motai tamo abo simisi bo buino gyan nani bagai bo aro asogoi toma baino buibono khulomoi surioi rang rmani baino bini rang belai banggai tai pokri borok no bo aske dan lekha tai mondir engtheng mojid engtheng tai church girja engtheng bo guri uino bebangno no tangai bo rekha tai sabjaga tamongkha hamale hake bura khai thangde keno bobo thui thanani nangkha thui thangka hangkang keno yang jara public tongnai rok borok salaikya bo thimala thikya bono tamo doromoni munguni bono সংস্কার খাইনাই তার মানে ন হিন্দু নীতি তালাং হাঙ্কে বনো মা সকনাই হাইয়াকে খ্রিস্টান তৈ তালাং থাং হাঙ্কে বনো মা ফবনাই আল্লাহ তৈ থাঙ্কে বনো মা ফবনাই বতো বেবাক ধর্ম সে পালাই হাঙ্কে বনো তামো খাইনাই কোনো পালামালিয়া পারানি দুপুর তাই ব থৈনে বড় তো থৈ থাঙ্কা তাই ইয়াং পাবলিক রক তামো খালাইনাই আবো হাঙ্কে পালামালিয়া ওংখা তাই ব থৈ থামানি পরে কেন ব motai rok bai bo malaikya motai rok bai malaikya hingano motai rok bono yasagnai belaino kobang wngkha tamni bagai himale bo khoroksa belaino doromo gonang borok bo kebono sujok khlaima kwrui tei pap khlaimani kwrui ni bagai bono yasak songnai belaikheno bangkha tamni bangkha hamale jisu hundi tai ram hundi Vishnu hundi tai Allah hindi borok yasak songnani cengkha tai yasak sona cengkha hingkano borok bahanyo tabo hunde Jisu bahanyo hingka mo ani borok se hingka tai Krishna bahanyo hingka oba ani borok se hingka tai Allah bo hingka oma ani borok se hnei borok joto motai rongno segui kok balanyani nangkha tei phaiji tini hingka kok borok kothama ahajor tui khen narak lai nor comment khlai sadi je o borok no tamokhe sokna da kalai phopna da kalai kwthino tai je ayang sakao je motai rok kok banglaimani mo ani sini seklaimani Krishna Jisu Allah bo saboni ingnani kalai nor comment khlai sadi ani kok borok kothama no khana tojak like redi comment khai di tai subscribe bell icon phanya tapok di aha sawnyo nor jotono kaham no tongdi jotono no hambai।